Meil on nii lõbus, kui on jõulud. Kord küsis Joonas minu käest, mida sa rohkem armastad, kas päikest, kuud või tähti? Mina vastasin, et mulle meeldivad nad kõik ühte viisi. Võibolla tähed siiski üsna pisut enam, sest nad säravad nii ilusasti, kui me jõulude ajal kirikusse läheme. Ja jõule armastan ma samuti väga. Nüüd jõulude ajal soovisin ma endale jõulupingiks suuski. Seepärast olin hirmul, et äkki lund ei tulegi. Ka Lotta soovis lund, sest tema tahtis endale kelku. Kui me ühel õhtul enne jõule olime voodisse heitnud, ütles Lotta. Ma palusin isa käest kelku. Nüüd on palun veel Jumalat, et tuleks lund. Muidu ma ei saa ju kelgutada. Ta ütles nõnda. Armas hea Jumal, tee nii, et nüüd sama tuleks lund. Mõtle nende vaeste lillekeste peale, kellel läheb tarvis sooja tekki, kui nad praegu seal maases magavad. Siis kiikas ta üle voodiserva välja ja ütles mulle. Kas ma polnud seekord kaval? Ma ju ei öelnud, et mulle on kelgu jaoks lund vaja. Ja kujutage ette, kui me järgmisel hommikul ärkasime, oligi hakanud lund sadama. Joonas, Lotta ja ma ise, me kõik seisime paljad pidžaamades aknal ning jälgisime, kuidas ikka rohkem ja rohkem räitsakaid langes seal väljas meie aeda ja tädi Bergi aeda. Panime nii kähku riidesse, kui saime, tormasime õue, pidasime lumesõda ja tegime väga vahva lumememme. Kui isa koju tuli, pani ta sellel oma kaabu pähe. Meil oli päev otsa väga lõbus ja emale meeldis ka, et me terveks päevaks õue jäime. Sest meie juures kodus oli parajasti proua Franson, kes aitas jõuludeks maja korda teha. Lotale meeldib väga vestelda proua Fransoniga ja ta ütleb temale sina, kuigi ema on öelnud, et seda ei tohi teha. Ema isa ütleb ikka proua Franson. Ka proua Fransonile meeldib Lotaga juttu ajada. Aga ema on tal öelnud, et ta ei vastaks, kui Lotta talle sina ütleb. Sel päeval, kui me lumememme tegime, ütles Lotta hommikusöögi ajal toas proua Fransonile. Kuule, vaata, kui märjad mu kindad on. Selle peale proua Franson ei vastanud ning Lotta jätkas. Kas sa meie lumememme nägid? Aga proua Franson ei vastanud ikka. Siis ei Lotta mõneks ajaks vait, kuid viimaks küsis ta. Mis pagan, kas sa oled kuri proua Franson? Selle peale ütles ema. Lotta, sa tead ju küll, et sa ei tohi öelda pagan ja proua Fransonile sina. Siis ma ei saa ju temaga üldse rääkida, arvas Lotta. Proua Franson ütles, et ta tahaks elu eest Lottaga juttu rääkida. Ning palus ema käest Lottale luba talle ikkagi sina öelda. Ema hakkas nüüd naerma ja ütles, et öelgu Lotta talle siis pealegi sina. Ja pagan ka, lisas Lotta. Ei, paganat ei tohi öelda, kinnitas ema. Siis läks ema välja ning Lotta teatas. Ma tean, mis moodi ma teen. Kui ma ütlen pagan, siis ütlen Franson, sest et emale meeldib, kui ma Franson ütlen. Ning ta ütles, oh sa Franson, küll saab jõuludajal ikka nalja. See on minu arvates üsna õige, ma mõtlen nimelt seda, et saab nalja. Joonas, mina ja Lotta, me kõik aitame emal jõuludeks kraamida. Rookisime aias lund ja panime lindudele pühadeks viljavihu välja. Ema meelest olime väga tublid. Ma ei teagi kohe, mis ma ilma teieta peale hakkaksin, ütles ema. Lotta kuivatas kõigil päevadel hoolega nugenik sõnas. Ma ei teagi kohe, mis ma ilma minuta peale hakkaksin, kuigi Franson võtaks, küll saab alles tööd murda. Meil oli palju lustiga jõulukinkide ostmisega. Võtsime oma hoiukarpidest välja raha, mida me terve aasta jooksul sinna olime kogunud, ning läksime kolmekesi koos linna ja ostsime kingid ära. On hirmus tore osta jõulukinke siis, kui lumi on maas. Turg on täis jõulukuuski, inimesed aga sagivad poodidest sisse ja välja. Meie Joonasega tahtsime osta Lottale pisikese vanninuku. Seepärast me ütlesime talle, et ta seisaks väljas ja ootakseni, kui me mänguasjade poes ära käime. Aga sa ei tohi piiluda, hoiatas Joonas. Ei, sa võid selle asemel Karlmani kondiiträrisse sisse kiigata, lisasin mina. Seda tegi Lotta meelsasti, sest Karmani juures vaataaknal oli nii palju martsipanist põrsaid ja muid häid asju. Kui me Joonasega vanni nukku ostetud saime ja jälle tänaval olime, oli Lotta kadunud. Aga seda maid tuli ta Karmani uksest välja. Mida sa seal tegid? Küsis Joonas. Ostsin sulle jõulukingi, teatas Lotta. Mida sa ostsid? Tahtis Joonas teada. Vahukoore koogi, vastas Lotta. Oh, sind tobedat, lausis Joonas. See ei seisa ju jõuluõhtuni. Ei, see tuli mulle ka meelde, ütles Lotta. Seepärast ma ta ära sõingi.
Äkitselt tuli meile tänaval vastu isa. Ta ei teadnud, et me oleme oma pead linnas kinke ostmas. Tundub, et ma olen neid lapsi just kui kunagi näinud, ainult ei mäleta kus, teatas isa. Aga nad näevad nii armsad välja, et ma arvan, et peaksin nad kondiitri juurde kaasa kutsuma.